Holo. Dzisiaj zagramy sobie w Hybrid Animals. W tej grze o to chodzi, że łączy się ze sobą zwierzęta. I z tych zwierząt wychodzi nam hybryda, a potem tą hybrydą walczymy sobie na takiej, jak to nazwać, takiej arenie. No. I piszcie w ogóle w komentarzach, łapkujcie ten film do góry, komentujcie, czy mam więcej gier nagrywać, czy z tego ma być seria. No i jak chcecie, to zasubskrybujcie. No, więc zaczynamy. Popatrzmy sobie, co tu by sobie wybrać. Wybierzmy sobie trochę ciszę tą gierkę. Okej. A was przepraszam, jakby coś, jak będę tak za mocno będę pykać palcami. No. I teraz sobie weźmiemy coś, nie wiem, coś ciekawego. Weźmiemy sobie tą małpę. To co to jest? Slouch, czyli leniwiec. No i teraz weźmiemy sobie weźmiemy weźmiemy sobie T-Rexa. Akcept. No. Co wyjdzie? Co to jest? Lightning to jest specjalna moc, którą możemy używać. Czyli akcept. Klikamy. Poczekamy sobie teraz trochę. Teraz będziemy walczyć na takiej dużej arenie, czy coś takiego. Ja kiedyś już grałam w tą grę i wiem, jak się grają. Mamy tutaj coś takiego jak surowce. Zaraz wam pokażę. Tylko muszę znaleźć. A, ta kuleczka, o ta, musimy ją bić. My level zdobywamy. Surowce. O, tak jak ten patyk. O, z takich patyków, inwentory, z takich patyków, ona sobie wchodzi w crafting, takie są sobie wood pickaxe, weźmiemy kilo, basket, to jest stick half, patykowa chata, co my też mamy, kamienny miecz, kamienny pickaxe, crafting table. No. No i to w tej grze chodzi, żeby się rozwijać i w ogóle. No, mam na przykład te szkórki. O, to nam daje więcej expa do kolejnego levelu. No, tu się level nabija i tu się klika takie, nie wiem, kuleczki. Na przykład damy sobie w damage. Jak się zbierze to wszystko, to nam się pojawia nowa moc. Nowa moc. No. I teraz sobie będziemy zbierać. Ten film to będzie taki będzie trwał z 7 minut. Czekaj, zobaczcie. Ma 3 minutki. I jeszcze troszkę z 2. My pogramy. O, to jest taka duża, to daje dużo expa. Bardzo dużo daje. Ja muszę sobie patrzeć jeszcze. A w ogóle piszcie w komentarzach, czy wam coś w ogóle, nie wiem, jakieś propozycje o jakichś nowych filmach. Bo po prostu super jest. A, pozdrawiam Jaśko.pl i Peter TV. Pozdrawiam ich. O, i się zbiera to wszystko. Jakiś nowy power się pojawia. Jakiś RAM. A zaraz wam pokażę, jak to się używa. Tylko najpierw muszę iść tutaj. To zdobyć i idziemy jakiegoś typa zaatakować. Nie wiem, co to jest bot. To jest bot. Idziemy jakiegoś bota znaleźć. Ale to zdobędę 8 level. Tutaj 8 level jest. Damy sobie w Max Health. O, Max Health sobie damy. Gdzie tu jest jakiś typ? Jakoś tak pusto.
Mamy typa i dostał. I widzicie? Zabiłem go. To jest taka moc. No dobrze.